Upon entering the stadium, you have the right to verify whether the security service provider deployed is registered with PSIRA. Visit www.psira.co.za to confirm their registration and training status for event security. Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to Amavenza TV. It's the Betway Premiership. Orlando Pirates 2, Chippa 0. I'm joined by Chris. Sawubona, Mr. Stibo. It's a good day, Mr. Stibo, on a Tuesday. Yabona kugcwele esigodini. I'm so happy. Pirates on. Mina nginankinga ne-Pirates. Pirates ngiyayithanda. On the floor. Ngizobatshela ivalo. Pirates ngiyayithanda, bayazi. Uyayinyanga. Ne? But ngizwe amanye amagama akhulume yimbokodo namhlanje. La ngizwise ubuhlungu. Athini? Atshela ukuthi ikhosi liyoluza kwi-CAF. I will tell you something. I remember uma i-Argentina izothatha i-World Cup. Argentina got i-first loss yabo kuma group stages. That's what happened to Kaizer Chiefs. Mark my word. Chiefs going to the final Of CAF. of CAF. Stibo, Chiefs is going to the final of CAF. CAF confirmed. Chiefs is going to the final, Stibo. CAF confirmed. Awuthami, let me tell you something, ne? Le esiyidlalayo akusiyi black label. Ayina. This is not a black label. No, listen. Listen, let me tell you something. Akusiyi black label. You know why? You know why ngikhuluma kanjalo? Abambule bajabulile. Bajabulele ini ukuthi uma basuka lapha bayodawa. Labo bantu bayodawa. Abantu abajwaye impilo yabo. So, Stibo, ngifuna ukusenda amanye amagama ku coach wami. Coach Kaze no Coach Khalil. Ukuthi kule game le besidlala ku Orbit besiwine. 4. Besiqale ngey'ntwana zethu. What happened ukuthi siqale ngabo kule game edlulile? Eish. Thina sa. What happened? You understand? So ngingasendela amagama lawa ngenzela ukuthi cela balungise sihlanganeni ePolokwane. Sami so support team yethu. I thank you, Mr. Steve. Maruti, Chiefs yayithatha, i-CAF confirmed. Chiefs yayithatha. CAF confirmed. CAF Confederation Cup. Thank you, Chris. Thank you, Mr. Steve. Did you have a man of the match? Angeke ngizothi nginayo man of the match la. Mina man of the match yami, yazi ngizonika bani? Khona le ntwana eChippa United, jersey number 10. I love that boy. He showed me something to raise ukuthi idiski I can go ngiyohlangana nabantu abayi-10 ngiyi-one. Thank you, Jack. Ngabaslice. Thank you, Chris. Sure. Ahlangane So class. that show. Did you know you can also verify the registration status of security officers by scanning the QR code on their PSIRA identification card?